Ҫулсеренех шыв-шур кӗрленӗ тапхӑра Ҫӗрпӳ районӗнчи Чӑрӑш ялӗнче пурӑнакансем хӑраса кӗтсе илеҫҫӗ. Ҫурхи шыв ҫулсене пӳлет, килсене кӗрет, лӑпкӑ пурӑнма чӑрмантарать. Ҫак пӗчӗк ялта 50 яхӑн ҫын ҫеҫ пурӑнать. Ял ҫывӑхӗнче тирек кати пур. Ун ҫумӗпе шыв-шур хӑйне валли ҫул тупнӑ та. Кашни ҫуркунне пысӑк шыв Чӑрӑш ялне юхса анать, тӗпсакайне кӗрет, выльӑх-чӗрлӗх картисене шыв илет. Пятница, суббота, воскресенье вот ҫакӑнта аван юхрӗ. Халь уже шыв ҫапла вӗт ҫурхи шыв. Юхтарса ҫурса анса каять, пӗтӗм пӑсса хӑварать кашни ҫул. Ҫак ыйтӑва татса парас тесен яла кӗрекен асфальт ҫула ватса пысӑк пӑрӑх хумалла. Малалла шыва ҫӗнӗ ҫулпа юхакан тумалла. Ӗҫӗ йывӑрах мар пулин те ӑна тума пикенекенсем ҫук. Ял хушшине нимле техника та, васкавлӑ пулӑшу машини те, ҫын та кӗреймест. Шыв питӗ вӑйлӑ юхнипеле эпир ҫӳл енчи пурӑнакан ҫынсем урам урлӑ пурӑнакан ҫынсемпеле пӗр-пӗринпе каҫса ҫӳреме те ҫук. Урам хушшинче 5-6 метр сарлакӑш шыв юхать. Вот ҫавӑн пирки пирӗн эпир ҫав ялта пурӑнакан ҫынсем питӗ мӗнле майлӑ пулӑшса, мӗнле ҫав уйри шыва ял виттӗр ярас мар тесе шутлатпӑр. Инҫех мар вырнаҫнӑ пӗве те пӗчӗк яла хӑрушлӑх кӳрет. 30 ҫул каялла хӑмла пахчисене шӑварма тунӑскер юрӑхсӑра тухса пырать. Шыв айӗнчи пусӑ ҫӗмӗрӗлнӗ, ытлашши шыва юхтарса кӑларакан пӑрӑх та ӗҫлемест. 11 гектар йышӑнакан пӗве татӑлса кайсан Чӑрӑш ялӗнчи 8 киле юхтарса кайма пултарать. Ҫак ыйтӑва татса пама пӗвене йӑлтах ҫӗнетмелле. Если тӗрӗссипе каласан, конечно, мӗне общий халь 2016 ҫулхи проект мӗнпе ҫав вӑхӑтри хаксемпе пӑхсан, унта проектпа пӑхса тӑрать 4 миллион те 700, если полностью тӑвас пулсан. Ҫӗнӗлле малтан мӗнле пулнӑ-ҫке. Халь ҫӗнӗрен тӑвас пулсан уна мӗнле уровень ансан вот кӗре все-таки уна майласа пӑхмалла. Или бетонпа заливать тумалла пулать, мӗнле тумалла пулать. Если министерствӑран памасан та хамӑр мӗнле те пулсан пухӑнса тумалла пулать. Чӑрӑш ял халӑхӗ, паллах, алӑ усса ларма шутламасть. Вӑй ҫитнӗ таран паян та шыв-шурпа кӗрешеҫҫӗ вӗсем. Анчах та йывӑрлӑхӗ ҫулсерен ӳссе пырать. Ҫавӑнпа халӗ республикӑри ҫутҫанталӑк министерствинчен тивӗҫлӗ хурав чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Игорь Зверев. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.